Sevgili Songül Türkmenli kardeşim, seni alkışlarla hemen mikrofonu alıyorum. Şimdi biz şairler çok şey yazıp çizdiğimiz için sözleri bir türlü aklımıza gelmez bazı türkülerin. Yani bir bilgi buradan girdi, öbür taraftan çıkıyor. Yani şimdi ben kendimden örnekleyeyim. 500 tane beste yapmışım, şiir yazmışım. 1000 tane yakın şiir var. 20 bine yakın da türkü biliyorum. Yani bu beyin neye yanmıyor diye dua ediyorum yani vallahi bile. Mikrofon sende ablacığım. Evet. Ben de yazarlığa çok çocukluğumdan başladım ama şairliğe daha yeni başladığım için ezber tabii ki de olmuyor. Ezber herkeste yok zaten. Önemli değil. Evet, mikrofon sende Songül ablacığım. Yaşamaya hasret kaldım. Muhtacım yaşamaya. Muhtacım mutlu olmaya. Nerede çocukluğumun sevinci? Aşık oldum, sevdim deli dediler. Bıraktım, terk ettim, aptal dediler. Uzaktan göz gezdirdim, seyirci dediler. Ne yaparsam yapayım, mutlu olamadım. Muhtacım yaşamaya, muhtacım mutlu olmaya. Nerede çocukluğumun sevinci? Evlendim, unut dediler. Umudu kes, unut dediler. Yüreğim yarım kaldı, kanını kurut dediler. Seni çoktan unuttu dediler. Muhtacım yaşamaya, muhtacım mutlu olmaya. Nerede çocukluğumun sevinci? Çile bende, dert bende, sabret, dillendirme dediler. Her acıya eğil, dik dur dediler. Düşünmediler ki, muhtacım yaşamaya, muhtacım mutlu olmaya. Nerede çocukluğumun sevinci? Nerede ulan o Songül'ün, o Songül'ün gülen gözleri? Nerede? Teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Mustafa, ne dersin bu konuda? Az kaldı. Yüreğine sağlık. Vallahi yüreğine ben sağlık. Gerçekten 3-4 program yaptım. Kanal kanal. İlk defa burada heyecan, elim ayağım titriyor yani. Olsun, olsun. Olsun. Kolay değil bu. Yani bizim de her programdan önce elimiz ayağımız titriyor. Buna emin ol. Çünkü her programda farklı kişiler, farklı renkler, farklı tatlar ve keyifler alıyoruz biz burada. Şimdi Berk kardeşimin bu güzel sesi, dinlendiren sesi, sevgili üstadımın Çetin Elveren'in o güzel mısraları ve senin o aşk şiirlerini dinlediğimiz zaman vallahi bizim de bacaklarımız titriyor. Yani biz böyle iri yara göründüğümüze bakma, biz duygu deryasıyız ya. Tabii. Aynen. Efendim.